Alore Mosè e i fîs di Israel a derin sù chist cjant in onôr dal Signôr. O cjanti pal Signôr, che si è cuviert di glorie, che al à strucjât cjaval e cjavalîr tal mâr. Il Signôr al è la mê fuarce e il gno cjant. Se le ai puartade fûr, al è merit so. Al è lui il gno Diu, e jo lu cjanti, il Diu di gno pari, e jo o dîs ben di lui. Il Signôr al è potent in vuere, il so non al è il Signôr. I cjars dal faraon e dutis lis sôs schiris, lui ju à strucjâts tal mâr. La sbrume dai siei uficiâi, il mâr le à glotude. Il gorc ju à tirâts sot, a son lâts jù tal font dal abìs tant che un clapon. La tô diestre, Signôr, e à fat robonis cu la sô fuarce. La tô diestre, Signôr, e fâs a tocs il nemì. Cuant che tu us fâs viodi trop grant che tu sês, tu strucjis i tiei nemîs, tu discjadenis la tô rabie e tu ju paris jù come il stran. Cuant che tu soflis cu lis tôs narilis, lis aghis si ingrumin di fâ pôre. Lis ondis a petin sù come une muraie. I mulignei si dan dongje tal mieç dal mâr. Il nemì al veve dit: Ur corarai daûr, ju brincarai, o dividarai dut ce che o rasparai. Mi passarai avual dal cuel, o sfodrarai la mê spade e ju scjafoiarai cu lis mês mans. Tu âs dade une soflade e il mâr ju à tirâts sot. A son lâts sot come il plomp e lis aghis ju àn disfats. Di ducj i dius, là si cjatial un compagn di te, Signôr? Là isal un come te, grant par santitât, trement cuant che si met, bon di fâ spiei? Tu âs slungjade la tô diestre e la tiere ju à glotûts. Al è stât il to bon cûr a indreçâ chest popul che tu âs francjât. La tô fuarce lu à menât te tô sante cjase. I popui e àn sintût, si voltin di sanc. Chei de Filistee a stan mâl di murî. I sorestants di Edom a pierdin il cjâf cul spac. Ai princips di Moab la pôre ur çoncje lis gjambis. Ducj chei di Canaan a restin. Il terôr e la pôre ur plombe intor. La fuarce dal to braç ju lasse di clap, fin che nol passe il to popul, Signôr, fin che nol passe chest popul che tu tu âs cuistât. Tu ju menarâs tu e tu ju sistemarâs su la mont de tô ereditât, tal lûc che tu, Signôr, tu sês a stâ, tal santuari, Signôr, che àn preparât lis tôs mans. Il Signôr al regnarà par simpri e in eterno. E di fat, la cjavalarie dal faraon cui siei cjars e i siei cjavalîrs no jere di bot nancje jentrade tal mâr, che il Signôr al veve fat tornâ indaûr lis aghis dal mâr parsore di lôr, a la cuâl che i israelits a jerin lâts indenant tal mieç dal mâr cence nancje bagnâsi i pîts. Miriam, la profetesse sûr di Aron, e cjapà in man un tamburel, e dutis lis feminis i lerin daûr cui tamburei, cjantant e balant. E Miriam e dè sù par lôr: Cjantait pal Signôr, si è vuluçât di glorie, al à strucjât tal mâr cjaval e cjavalîr. Mosè al dè a Israel l'ordin di partî dal mâr des Cjanussis. Si inviarin de bande dal desert di Sur e a cjaminarin trê dîs tal desert cence cjatâ une gote di aghe. Ma cuant che a rivarin a Mare, no poderin bevi la aghe di Mare, parcè che e jere masse amare. Par chel i meterin non al lûc Mare. Il popul si cjapà cun Mosè e i diserin: E cumò ce bevìno? Mosè al berlà viers Diu, e Diu i mostrà un toc di len. Mosè lu butà ta la aghe, e la aghe si indolcì. Al è li che ur à dât un statût e un dirit. Al è li che ju à metûts a lis provis. Po al disè: Se tu tu scoltis la vôs dal Signôr to Diu e tu fasis ce che al va ben par lui, se tu starâs atent ai siei comandaments e tu metarâs in vore ducj i siei ordins, ducj i mâi che ur ai mandât tal Egjit, a ti no tai mandarai, parcè che jo o soi il Signôr, chel che ti vuarìs. A rivarin a Elim, là che a son 12 risultivis e 70 palmis, e li si camparin tor ator da la aghe.